tak tam nai? Ang to bisirbak bwrwi rokno nango. Tabuk ang muya phainani phaijak. Oro 12 mas muya bo mano, bejora rogo phano muya kaham kaham achai. Ang khe omono twi rok akoro rwi aswk torkha muya bo, twi rok akoro rwi rwkha ta ang bo. Satung bo tungmani tungmani sida haino lengsuk aswk satungo, satungo se tabuk muya choknani ang. Nogo darok naima bo maya, sapol bo maya, bari thongwi jang tabuk hwnkha khe gudal bai se muya choknani ang. Ha rangma bo ha rangmani o maio, hai sida pathor hai sing tongo. Kuna gudal kuna bai se muya no ma chogo ang. Daha kolom twibo chop chop kwlai suka tama se kolom twibo phaikha saisi maliya. Aswk satung tungma bo tungmani. O muya bo hai sida thukma hai wng suka saka twi da. Hwmale ha bising twi achaijak haplok hai. Muya bo sida kotorma kaham ano. Ba omo thaswngnai ekdom pura norom wngnai muya bo sida kaham ano wng tongkha. Yang gana gana bo bwsa kwbangma bwla ha muya kaham kaham wng tongma khe. Habo rangmani, habo rangmani hai satung chiring chanang habo rangma bo hwnkhe teibo kosto hai ma tongkha ekdom. Lengma hai twi sikang tongsio. Omo hai ha kwtwi rokno thogo thoma khe muya rokbo kaham kaham wng tongo hwnkhe ba. Sob somoi muya chana hwnkha hwnkhe omo hai ha kwtwi mana nang hwnkhe se thogo muya. Yang bo bwsa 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 ang bo chokpaikha. Kaisa phano magana khibiliya. Habo rangmani, habo rangmani aswk khe ma. Musuka yang watwi bo waya hwnkhe ba ha rak suka hwnkhe muya phanya bo kisa kosto hai wngkha. Ha kwrak belai. Watwi bo kisa phano waya. Ekdom pura rangmani, rangmani. Gudal paya ma chokma hai sing su. Takhe first phari rak sai tongkha, o maio, boro habwi aswk bo ha rangmani, ha rangmani, rak sai tong sio. Sokok su maliya gudal. Rak sa suko. O maio. Kwlai si kwlai khumu ang. Rak suka, rak suka, kosok kok liya, kok sio. Thaisuk bo kahama kahama lala liling khe thai tongbai kha. Borok bo yang yango thaisuk bo kaham kaham khe thai tongo. Choitoni nokbar dom dom phai kogwi kwlai bwlai hima hai. Choito to lai thangkha tobo watwi se phaliya nokbar bo phaliya hwnkha hwnkhe ba kwraliya borok tobo aswk torwi tongkha thaisuk. Kahama kahama no wng tongbai kha thaisuk bo. Watwi kwrwi phano tobo mota moti tos torkha thaisuk bo. Oro bo kaham kaham, oro bo kaham kaham, oro bo kaham kaham. Jora, jora gwnang bo tongo, saichung single bo tongo, thaisuk bo. Omo hwnkha hwnkhe buma, obo khe bwsajwk okora, bwsajwk, bwsajwk kwchar, bwsajwk kusu. Tei bo tongo bongni jati gusti, abo khe nok bisingo borok tabuk lelai tonglaio, ang aborokno bo phunuknai norokno. Eko borok charjon abong nogo tong borok aswk jora no. Rakha kolomani eko kolom tiri hui tongo lengsuka. Tabuk hwnkha hwnkhe buphang tolao achugwi tongo ang. Lengkha markheno satung bo markheno aswk khe tungkha tai sana borok kwrwikha. Tabuk khe buphang tolao achugwi kisa rest khai tongo. No yango le tura tung bumtwi saimaya watwi rok duwai tong sini yang khe tungmani hai sira hoki hai. Phikungo bisina bisingo habwi thuka hwnkha hwnkhe phikungo hoki berai rijak hai tongo thwi thai bo maya. Tabuk bolong hai to thana hinwi tongmani ang bolongo thanani muya phaiyani teibo kwbangma kwbangma jaga o hinwi tongmano thangliya hwnkhe nok gana o nugo kisa hwnkhe abono phaitubkha. Tabuk khe lengmani haino bwkha se khaksa ani khamwi thangkha hai ma tongkha aswk khe tungkha aswk khe tungkha abo tai sana morong kwrwikha. Watwi bo waya nobar hwnkhe hwnkhe bisi sibo sibiya sudu buphang tolao simi aswk tongkha simi si bwkha kisa thano ani hwnkha hwnkhe bwkha bo khana khamkana hai ma tongkha aswk khe tungkha. Mayo tabuk hwnkhe ang ekdom pura buphang tola khe kisa rest khai. Iko omo hwnkha hwnkhe boni jati gusti rok beraina phaijak. Iko khe buma bwsa bong family kaisa. Bong jati gusti beraina phaijak omorok. Bini moi songrok, bini mua songrok, bini bai songrok tamorok khe omorok hwnkha hwnkhe. Bongni komo charjona bo family kaisa. Tini hwnkha hwnkhe iko muya. Ang muya phaina haka pura muya bo hak rwino mankha. Hwnkhe logi buma bo tongo, bwsa bo tongo, bwtwi bo tongo, hwnkhe tai takhuk bukhuk bo tongo jati gusti moi songrok. Bini bwsa bwtwi rok ma hai ta. Iko muya, hatalni muya no mankha tini hwnkhe. Hatalni muya hwnkha hwnkhe orai bai thokgo. Hwnkha hwnkhe ang orai bai songliya 150 bai chanai. 150 bai muya bo khapio. Norok bo ang hai kheno Songwi chai naidi. Hatalni muya no 150 bai songwi. Ang 150 bai muya tini songwi chai, tini songwi chanai de tabuk dipor ta, dipor jorani chamungo. Hinkhe yang muya bo tini phaimani pura ekdom kosto wngsukha, ekdom pura habo watwi bo waya hinkhe bo habo rangmani rangmani sira haino pathor hasing tongsi o habo. Haino guda se phunto si sobok maliya haino. Tung saka gutal hari ma jani tang sasing thango ma hai khe kwrak hai phano ang kunu mote khe ang tini gutal bai no chogwi tong khe mane tam sanai sapol bai chokha hwnkha khe sapol bo kolokma bwla hwnkhe kolokma hwnkha hwnkhe aswk wngwi maya bwla er bagwi no sapol bai chokli ang gutal bo aswk khola khola khe chogwi tong khe muya no hwnkhe 150, 150 hwnkha hwnkhe chini tongo, chini oro hwnkha hwnkhe joto mui kiting no tongo sudu piyaj, risu, mangso, berma, som simi se kwrwi chini nogo. Mangso mane wak bahan abo simi se kwrwi hwnkhe tai hwnkha hwnkhe nini aa tongo, tok tongo, omo hai rok pun bo tongo omo hai ta. Omo simi se wak bahan simi se kwrwi risum piyaj. Som berma rok moso, moso hwnkhe agi kaio, tabuk hwnkhe to moso kaijak tongo, thik haphano bubar simi se kisa kisa bar tongkho. Emo hai ta hwnkha hwnkhe tai hwnkhe to mota moti joto mui kiting no tongo, nini tamo chanai tamo chaya je bazar o tongo a mui kiting bebak no tongo. Eko moso bo helepjak ang. 150 bo tongo. O 150 hwnkha hwnkhe chikonsa achaiwi 7 din ni pore hwnkha no 150 thakya. Tabuk ang dukan bwkhak thangwi tongo, eko slip omo rang nanai rokni slip ta. Borokno rang rwnani bagwi ang tabuk borokno slip rinai. Abo ang himwi tongo slip rina bagwi. Ano call khai horo hwnkhe ang tabuk himwi tong ta tabuk. O tabuk o jaga o bwrwi dol dol kwbangma nugwi rw chajak tongo bo tak tak nang mani ai nwng tak tam nai. Ang to besirbhag bwrwi rok no nango. Nwng thangkhe nono phan twlangnai ta. Nini bahai bwskango tongwi nwng tangwi bwrwi rok nangkha sa swk cover khai ta. Abo haiya. Hai phan nwng hai patal sisi kisa nai. Oh my God. Tar mane bo ano nangkho. Ani hai boyes no nangkho. Tai tam nang sade. Nang tam nai ba patal sisi no nang tai tam tam na. Patal sisi ba nam naithogo hwnga khe ba nono naio ta. Iko bor ma kha bor mon. Bo agina tisajak bo chwla nang hwnwi rwjak bono. Ei bo chwla nang. Ta ponyo. Chwla ma kha. Nang chwla nai tongo maya kho. Ang chwla rok no bumukhang naisik se maya. Hwnkhe tabuk hwnkhe katla. Tam nang tam kai. Katla, katla ani bokhorok chakha hwnkha hwnkhe brain kha bo bokhok bising tongnai rok tei brain khanai. Abo ani bokhorok ani bumung khe katla do. Katla phano hai phano ani bokhorok judi sago 1-2 mas rok borok judi wng tongkha hwnkhe ani bokhorok chakha hwnkhe ekdom brain tai bo mane bini o chwrai wngnai bo. Nini katla bokhorok chakha hwnkhe bwrwi rok rwthar hwnma khobor sile. Mane rwtharo bolte tangnai wngkho bini bo chwrai rok bwsa bwtwi wngnani jora o hwnka hwnkhe bini abo taibo wngo am bagwi ano rwthar bai o tai kisa. Ale rwtharya nwng ano tak rwthar phai je sare. Ang nono to rwtharya nwng se ano rwtharnani hinwi khobor rwo hwnkhe ba ang bo nwng se ano ma phaikha ta, nwng ano naio hwnkhe ang nono ma rwtuk kha ta. Rwtuk rwtuk naio hinwi da. Hwnkhe ta khe ma. Oi, char phaiya da.